Hello, hello. Nan dam ṭha hna maw? December ni riat zan live thawngchim ma kan tong ṭhan hna. E tuzan kan ruah ding pawl he tuchun le zahan zan tiang zahan zan ni tuzing tiang or tuchun Falam peng dirhmun le thil sining pawl kha kan ruah hna lai. Langhter awk ṭhami pawl kan van langhter lai i chim awk ṭhami pawl kha kan chim lai. Kan dirhmun hi atu hi a serious chin lengmang cang. Serious dirhmun lei kan pan cang i mipi tete zong nih thawngpang thei tete kha nan duh caah atu lio khual ka tlawng lo i ka khualtlawnnak in ka ra kir cang. I thawngpang tete kha update ka van tuah pa chin lengmang cang lai. Damte kum ahcun December ni 15, 16, 17 hrawnghrang tiang kha cu live chung ka van lang kho te lai i mah hnu in khan cun thil dang tete tuah ding ka ngeih ve caah khan thawng ka van i than kho live hi ka van live kho tuk te la lo ka umnak ding pawl hi line a van ṭha la lo caah khan atu lio ah khual ka tlawn hlan le caan a rem cang ah hin nan sinah update awk a ṭham tete kha update khawh le langhter khawh ka van i zuam lai le zei si poah ah thawngpang chung kan luh hlan ah nangmah bantukin kan Chinram dirhmun le atu lio hlei in Falam peng ti dirhmun ti pawl thei a duh tukmi le hngal duh tukmi tampi an um ve bantukin share zong in nan Facebook seh nan page ah tuah piak cio hna u law thawngpang thei a duhmi tete nih thawngpang rak ngai ve hna seh tim zong kha van sawm chih ka duhmi hna si. Se nan dam cio lai tiah ka ruah ko. Hello, Ramuk Thang, Salai Lian Lian Si. Nan dam ko hna lo maw? Atu lio cu Laitlang lei, Chinram lei cu nan theih bantuk in a kik bak cang i Fawite zong i zan ah cu chuah le vei pawl a nga lo nan theih. Nang le kei nih khuasik kan tluk i kan tem lo lio ah kan ralkap pawl cu atu ah ramtang ah fikfa cangvat cangvat cu a um tuk lai lo tu furpi si a um tuk lo. Fikfa cu a tam. Fikfa lakah ramtang ah tu ah ral an do cuahmah kan ralkap pawl cu. Kan fuam lo ti awk a ṭha lo. Hnu kan kiat duh cang. Kan chungkhar kan ngai cang. Kan inn le kan lo kan ngai cang. December thla si ka chung sinah December hmanh ka duh ve. Christmas hmanh ka duh ve timi tampi an lungthin ca um ko nain ka ram le ka miphun caah keimah nih ral ka tuk lo, ral ka do lo ahcun atutan a rak kaimi sac ralhrang nih hi rak kan uk hna sehlaw kan mipi, kan chungkhar, kan sahlawh, Chinram le Kawlram chung a ummi Christmas an hmang kho la lo i kan Bawipa Jesuh chuan i le caan an lawm kho la lo, an a ngei cemmi ni le caan ah an hmang kho la lo timi an theih caah kan ralkap pawl cu ramtang ah tu ah caan an hmang. December thawngpang chung ka luh hlan ah December thla na hman Christmas na hman tikah siseh, kum thar na hman tikah siseh, rawl thaw na ei tikah angki ṭha bawngbi ṭha naa hruk tikah rak kan philh piak te hlah timi ca kan duh hna cu na ralkap hna cu ramtang ah uniform hman hruk awk ngei huaha loin angki bawngbi thlen awk hmanh ngei lo tein ramtang ah caan an hmang timi kha rak kan philh piak te hlah timi tuzaan ah mipi sinah thawngpang chung ka luh hlan ah ca ka van i duh hna. December thla kan phan Christmas nuam tein nan hmang ko lai. Kum thar zong nuam tein nan hmang ko lai. Asinain December le Christ January le December Christmas ah a pheng ah zeidah um timi kha rak kan philh piak hlah u timi kha chim ka van duh. Daw tein na hmannak December thla na hmannak na hmanthlak post zong kha rak i ralring te u timi kha ca chim kan duh hna. Kan ralkap hna nih a caan ah cun lan ṭha caan ah lan te hna an um ve tikah an van zoh tikah hawi an hngar tuk, an duh tuk ve. Asinain ramtang ah um awk um lo awk a ṭhat lo caah ni cu Christmas siseh, kum thar siseh hman thiam loin hriamnam he ramtang ah hmunhma an lak te lai caah khan atu zongah an lak cuahmah lio si i a tang rihmi zong an lak te lai caah khan tuzan ah mipi nih rak kan theihpi awk ti ka duhmi cu kan ralkap hna dirhmun le sining kha rak kan philhpiak hlah u law zeithil nan tuah zongah kan ram dirhmun le kan ram sining kha rak kan philhpiak hlah u, rak kan theihpiak peng timi kha tuzan ah van ca chih zong ka van duhmi hna a si. I zei si poah ah a kan dawimi cu kan dawi te ko hna sehlaw Falam peng kong kan chim hlan ah kan ram dirhmun le sining a philmi Laimi tampi, Chinmi tampi kan um cang. Atu kan dirhmun ah. A hlei in Kawlram chung le Chinram ah a um lomi Tahchunhnak ah ram hnihnak a kalmi maw, tahchunhnak ah Mizoram te pawl ah, India ram te pawl ah siseh cun Malaysia, Singapore, cu hmun dang kaa dang ah a ummi kan Chin mipi tampi nih atu kan ram dirhmun le Chinram sining an philh. Cun ram thumnak ummi cheukhat zong nih atu lio ah kan ram dirhmun hi hnu nan chit pa thluahmah cang tein ka ruah. Chim ka van duhmi cu mipi hna na ram nangmah nih na sersiam lo ahcun a nga lo. Kan Chin ralkap lawng kan rin hna cu a nga lo. Bawmtu an herh. Ṭuanṭi kan herh. Na ralkap hna lawng rin hna hlah. Ram a sersiam khotu cu nangmah lila na si i ram a sersiamtu ding cu nangmah lila na si. Chinram cu Chinmi lila nih kan sersiam a hau. Kachin ram cu Kachin nih a sersiam lai. Karen ram cu Karen nih a sersiam lai. Rakhan ram Rakhan nih a sersiam lai. Chinram Chin ralkap le Chin mipi nih kan sersiam ve lai. Chim ka duhmi cu atu kan dirhmun ah nan dihlak nan si tinak si loin 100% ah 40% kan si hna maw? Hin lawng nih hin kan ram dirhmun kan phil lo. Tampi nih kan ram dirhmun kan phil i kan ram sining kan philh. Zei thil ah hin dah kan i lawm deuh lai i zei thil ah hin dah kan i lawm la lo? Zei thil kan tuah poah ah hin zeidah a pheng ah kan pheng ah zeidah um timi hi kan ruat peng a hau timi kha cun ah biahmaiṭhi phun in chim ka van duh i na ram dirhmun zei thil na tuah poah ah na Chin ram dirhmun na Kawlram dirhmun rak kan philh piak hlah law hnu rak kan chit hlah u timi kha biahmaiṭhi ah va sau nawn ma chim chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun a pahnihnak ah van chim chih ka duh rihmi cu online chung tete ah ka hmuhmi a tam caah khan tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si. Christmas a nai cang. Christmas a nai cang i Christmas a nai bantukin event Christmas a tuahmi tete Laitlang ah Laitlang huap lawng chim ko seh, Chin ram huap in ti ko seh law a tuahmi te an um. Kan fale, kan nau le Christmas an tuah events Christmas or picnic pawl an kalnak pawl video lak riangmang i online chungah online chungah tar le khua min ṭial chih kan hmang. Le mihrut nih mihrut bia chim ah khin hei rel ko law a bia a hermi si caah ka vun chim chihmi si. Ka hmuhmi a tlawm ti lo. An kal venak event Christmas an hmannak pawl video tar ko u, online chung post ko u, a puai lo. Asinain khua min ṭial theng kha a hernak a her ah a her ah ka ruat lo. Me Aung Hlan lawng ralhrang lawng an hrang lo tu ah Zack Fighter Wave 12 te pawl zong a hrang tuk lio si caah Laitlang ummi a hlei Chinram ummi nih cun kan fale tete kan naule tete Sun School picnic an kalnak maw event Christmas an tuahnak le an vei an cawlcangnak khua le ram le vei pawl kha langter le rak post piak kha a zangfah tein rak kan ngawl piak chung la ti kha ka duh. Video cu i post ko seh. Asinain khua min khua min ṭial ṭial theng kha a herh ah ka ruat lem lo. Khua min na ṭial tikah mipi zeizah dah an um, ka khua zeizah dah zeidah an an cawl zeitindah an cawlcang ni si timi timi online chungah sac ralhrang nih dalan tampi an chia ve. Keimah The Chinland Information page zongah hin sac ralhrang nih dalan an chia ko lai. Page dang zongah dalan an chia lai. Zeidah tu lio ah khoika hmunhma dah freedom in an cawlcang i khoika hmunhma dah minung an tam timi tete kha tampi ralhrang nih an ngiat peng ve i an zoh peng ve. Atu lio ah ralhrang nih aa zuammi cu atu tiang mipi ralkap Chinram huap in ti ko selaw mipi ralkap ralhrang nih a kan tai nemmam lo. A tai nemmam hna lo lihchim lo te. E chim ka duhmi cu mipi ralkap nih rian an ṭuan khawh lonak ding ca le sac ralhrang an do khawh lo an do khawh lonak ding ca amah ralhrang lila nih mipi thinlung zeitindah ka zorter lai i ka darter lai i an ralkap hna nih do loin zeitindah an ka um khawh lai? Mipi nih lam kham hna sehlaw, do hlah u ti hna sehlaw, vanlawng i an khua bom ka thlak ah, ka zawn ka thlak ah, ngakchia tutan an cawlcanghnak hmunhma i va thlak ning law, zeitindah mipi nih an lung a zor lai i keimah do ti loin kem uknak hin keimah nih ka kalpi khawh lai timi kha Myo Aung Hlaing nih atu ah zuam cuahmah lio si nan thei. Myo Aung Hlaing nih mipi um ralkap um lonak ral an i tuk lonak hmunhma zeiruang dah bom a thlak. Mipi thinlung lak a tim i ka ṭih hna sehlaw an ralkap hna nih zei ka ti la rianṭuan kho hna hlah seh timi kha a timmi si. Le chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun ah kan nau le tete Advent Christmas an tuahnak siseh a dangdang an cawlcanghnak puai ti pawl hmanthlak le video zei le online chung post ke keimah lei kam a puai ka ti lem lo. Asinain a puai ka timi cu khua min ti pawl ṭial chih le langhter kha fimkhur hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Mah ka chimmi chungah cheukhat nih cun ka bia hin bia nan rel lem la lo i nan la men la lo. Nain khat cheukhat caah cun a fim pa uak komi le khua ruat khomi nih cun a biapimi thil a si timi kha nan lawng na chia ko lai tiah ka ruah i nan khua cio ah Zack Fighter nih bom a thlak lonak ding caah le web troll te pawl nih an den hna lonak ding caah a her ko rua tiin ralring nak ding caah le fimkhurnak kan fimkhurnak ding caah ka van sau nawn in ka van chimmi ka si i mah ka chim ruang kha fuatnak in ka lak piak hlang law aw a her ca pe si hi kan mipi zawn le kan khua zawn pe a rua ca sin ti tu khan rak ka lak piak law rak ka mer piak timi kha van chim chih ka duhmi a si i atu comment zong ah na hol tam a timi tete zong an um okay no problem. Amah pakhat ruangah mipi tampi na hol tam a ka timi pakhat ruang mipi tampi tuar kha a puai deuhmi si. Amah pakhat bia chimmi ruangah le amah pakhat comment ruang kha cu buainak ka ngei lo keimah le kam i. Kaa tim cangmi cu cu ka tuah i ka chim lai ka tim cu chim kha si. Le zei si poah ah fimkhur te um cio hna usih law ṭhu hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun Tangian lei dirhmun Tangian le Weibula le rakaimi sac ralhrang tuchun tiang an phannak le an dirhmun le mipi ralkap he an cawlcang ning le an sining te kha kan van zoh hna lai i atu Tangian le rakaimi sac ralhrang pawl he tuchun tiang ah kha cun Bualkho khua cu an phan cang i Bualkho khua hin Falam he tluk in cu a hlat tuk lem ti lo. Cun Tangian lei Weibula le rakaimi kha cu zanzan live chung ka chim cang bantukin kha sumhrang khua pawng hrawnghrang ah khan hmunhma an lak rih ko i hmai an nawr kho ve rih lo timi kha tuchun tiang thawngpang ka lak khawhmi si. Le Tangian le rakaimi zong Tangian le rakaimi tu hin tlawmpal an thazaang a ṭhawng deuh. Weibula le rakaimi tu hin tlawmpal an thazaang a der deuh keimah like ka hmuh khawh ning le thawng ka lak khawh ning cun. Le tuzan ah chim ka van duhmi cu hmai kan nawr ko. Hmai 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 cu tlawmpal an nawr ko nain zei ka ti lai an duh ning in ralhrang zong rian an ṭuan kho lo i hmai an hmai ah hmai an nawr kho lo i an cawlcang kho lo timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duh i atu lio kan dirhmun ah minung tampi a lungdongmi zong nan um ko men lai. Lungdong ding kan si lo. Lungdong ding kan si lo. A lung lungdong ding zong kan si lo i a lungdong ngam ding zong kan si lo i hnu a sau kho ding zong kan si lo i hnu a sau ngam ding zong kan si lo. Chinram ah a ummi kan Chinmi kan si i kan Chinram cu kanmah nih kan sersiam a hau timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si i sac ralhrang pawl hmai an nawr ko nain tampi thil kan hmu ve ning ahcun kan kham kho ko lai tiin ka ruah. Kan kham kho lai. Kan kham kho lai nain ralhrang nih Chinram hmun cheukhat ah maw Chinram hmun cheukhat ah election tuah ai timi thimnak tuah ai timi a kalpi khawh khawh. Zakhat chungah hmun hmun thum hrawng ah khan zakhat chungah hmun thum hrawng ah khin tahchunhnak ah election khi va kalpi kho selaw li in khin hmun hmun zakhat zakhat chungah zakhat election ka tuah kho tiin kha a langhter te dingmi si. Khakha mipi nih zum te lo ding. Le chim ka van duhmi cu atu ah Chinland cozah ralkap le CNDF or Zoland nih a lamkip in atu ah sac ralhrang a rak kaimi pawl Falam lei a ra neimi pawl an kha an kham hna i an kah cuahmah ko hna. Le kahdohnak zahan zan in tuzing tiang kahdohnak pehzulh a si i kan ralkap hna din caan an ngei lo. Tangen lei siseh, Waibula lei a rak kaimi siseh, Falam lei ah siseh, Falam lei a ra neimi pawl pehzulh an kah hna. A kan tei maw tiah cu a kan tei nih man ve hlei lo. Kan sung hlei lo i an sung ve hlei lo. Draw phun in kan ummi atu ah ka chim cang bantuk 50-50 kha kan si ko. Le mipi a lungdong ding kan si lo i a lungdong ngam ding zong kan si lo timi kha van nawl ṭhan ka duh i van chim ṭhan ka duh. Atu lio kan dirhmun ah thachia ding kan si lo. Kan mipi ralkap hna ke cu ka seichia hna i ka zum hna ka ti bantukin Pathian nih a rem a ti ahcun kan tei hrimhrim ko lai. Kan tei hrimhrim lai. Nain kan tei la ti tikah atu ahcun kan thinlung in cun kan ngam tuk nain kan ralkap hna nih an tei khawhnak dingah lam pakhat a ummi cu Pathian ka cu pakhatnak si ko nain mipi nan daithlang ahcun kan ralkap hna hnu an sau hol te an sau a hau lai i hnu an tawl a hau lai. Ram thumnak ummi tampi nan ba tuk cang. A hlei i atu cu Christmas lai si cang. Ram thumnak mi zong tangka nan ngeihchun te ram ca nan thaw a kum kum in kum lil cheu le kum nga si cang lai. Nan maw ti bak lo. Nan maw ti nan ba tuk cang. Tutan Christmas si cang lai. A si cang lai i chungkhar caah tangka kua zong nan duh lai. Nanmah chungkhar fale ngeimi le bang cu tax pek si lai. Electric bill or a dangdang pek ding tampi or angki bungbi te zong hnipuan te zong cawk duhmi tampi nan um ko lai. Nain mah nan har tuk ko buin khan nanmah nih pehzul in nan kut nan sam lo ahcun kan ralkap hna hi hnu an tawl hau te lai. Ka chim cang Pathian cu pakhatnak kan ralkap hna teinak cu nanmah kut ah um. Kan ralkap hna ṭhawnnak cu nanmah kut ah um. Annih cu ram ca kan pek cang an ti i hriamnam meithal pakhat i tlaih in uniform pakhat he Bukkadan hmanh ṭha ṭhi a ngei lomi an um. Mah khi mu. Mah he khin ram ca tiin tu tiang ah ral an do. Le chim ka duhmi cu mipi ready nan um peng i mipi lei i nan kut pehzul nan sam ahcun kan ralkap hna cu pehzul in ral an tuk lai i kan tei hlan lo te an kal ko lai. Asinain mipi lei ah kei cu ka si kho ti lo, ka ram ca rian ka ṭuan kho ti lo nan ti ahcun nanmah nan ngol ahcun kan ralkap hna nan ngol hau lai. CNA ngol a hau lai. CDF ngol a hau lai. Raltuk ka ti bia. Ral an atu tiang ah ral an tuk khawhnak cu mipi thawng nan si. Mipi tel lo in ralkap nih ral a do kho lo i mipi tel lo in ralkap hmai a kal kho lo. Ralkap tampi zong nih hin kan fian a hau. Mipi cung zongah aana hman hei ti power hman timi te zong kha um hlah sehlaw nan um ka tinak si lo i chim duhmi cu mipi tel lo ralkap nih rian an ṭuan kho lo i ralkap tel lo in mipi zong nih ram kan sersiam kho ve lo. Le mipi le ralkap kan ṭuanṭi lungah teinak timi kha kan hmu ko lai. Le atu lio kan dirhmun cu emergency dirhmun kan dir lo si caah sac ralhrang zong nih a kan tei hlei lo. Nifatin atu Chinram kong ke ka chim la si. News tampi an hmu ko lai Kawl caan siseh, Lai caan siseh a dangdang cai. Sac ralhrang hmun dang ka dang ah an thami hna le an tlaimi hna le sakhan an lakmi tampi um. Atu lio kan Laitlang kan Chinram hi a buai tuk caah kan langter kho lo le si. Ka van chim chih lo le si. Ralhrang hin tam tuk a sung ve i atu a kan nam cu mah Chinram lo Chinram lawng ah kahdohnak um lo. Ka Chinram lei zong kahdohnak a fak. Rakhan ram lei zong kahdohnak a hmak. Kawlram hmun kip ah tu ah kahdohnak a um. KNDF si hna seh, KIA si hna seh, KNU si hna seh, a dangdang PDF si hna seh, a dangdang hmun kip ah ral an tuk ve. Ralhrang an thami hna le an tlaimi tampi um ve. Kan Chinram dirhmun lawng cuai thlai loin Kawlrampi dirhmun cuai kan thlai ahcun Min Aung Hlaing hi a thazaang hi a ṭhawng ti lem lo. Atu hi ralkap thazaang hi tluk in a ṭhawng ti lo. Nain atu ah a Min Aung Hlaing nih thazaang a ngeihchun le a power a hman khawh cemmi cu cunglei si. Drone, cun jet fighter Wave 12 hei ti miapi kha pawl khi le ral raltuknak tingbaw kha pawl khi a hman. Atu Kachin ram lei hna khi cu ti cung in raltuknak tilawng hna khi a hman chih. Kan nih Chinram ah cun hmang lo hmanh a ṭha a ṭha lo i. Le chim ko duhmi cu hmun kip ka kip ah tu Min Aung Hlaing ralkap hi mipi ralkap nih an thah thluahmah hna, an den thluahmah ko hna, an ṭhuat cuahmah lio hna si. Le chim ka duhmi cu kan Chinram dirhmun lawng cuai thlai loin Kawlrampi huap in cuai kan thlai i Kawlrampi huap in kan zoh ahcun sunglei kan pan lo. Atu kan Chinram dirhmun zoh selaw kan sung ve hlei lo. Kale Kabaw karlak i a ummi Naya Sashi ralkap nih an lak ṭhan dih. Nan thei ko. Sau an do lo cu. Mipi nih an hermi hriamnam nan pek hna cu ka mipi ralkap 50 le SAC ralhrang zakhat zal sawma hrawng ka don tluk cu. Tanglei raltuk ahcun kan ralkap hna hi an ralṭha, an ṭhawng nain anmah bantukin ralhrang bantukin hriamnam ṭha kan ngei lo. Tahchunhnak ah mipi rocket ṭha Jet fighter wave ṭhual te pawl khi van naih ve usih law Min Aung Hlaing khi atu a di cang lai. Kha bang kha khi cun Min Aung Hlaing nih kha khi van naih hlah seh law atu a di cang lai. Cunglei nih a bawm tuk caah tu tiang Min Aung Hlaing hi thazaang ṭhawngmi si. Le chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun atu lio kan kan dirhmun ah ralhrang an rak kai cang ai timi tete online chungah tampi media tampi nih an ṭial. A dikmi te zong um, a dik lomi zong um. Le nan theih dingmi thil pakhat cu media pakhat nih a ṭialmi khi media panga nih copy an tuah i copy paste an tuah i an langhter tikah a khawngsing an thlen, a chungah ca tete a dang tete an thlen tikah khi thil a si lo tukmi zong khi a si tukmi khi a lang. Tahchunhnak ah sac ralhrang nih mengkhat mengkhat hmai a van nawrmi khi online chung cu mengnga hmai an nawr bantuk khi a lang cang. Le chim ka duhmi cu kei li ka chim lo. Tuchun zong ṭha tein pehtlaihnak ka tuah hna i ka chawn ko hna. Thil sining ṭha tein ka hal hna. Nan tai lai maw? Ṭha tein ka hal bak hna. Li ka chim lo, Pathian a ka theipi. Kan tai lai. Asinain kan mipi tu kan i bochan ko hna. Pathian cu pakhat nak si. Kan mipi nih kan hermi hriamnam a kan pek i meithal kuan tlamtling te a kan chiahpiak ko ahcun kan ṭi lo, kan tei hrimhrim lai, kan kham kho ko lai timi kha amah le kam korong le ummi nih The Chin Information sinah an chimmi si. Chim ka duhmi cu mipi nan lung dong hlah seh. Kum li le cheu si. Mizoram hna nan theih. Kum 20 leng cozah he an i doh hnu ah atu ah tikhin an ram khi an zei ka ti lai federal ngaingai cu an hmu lo nain democracy cu an hmu ko. Le kan nih cu federal hrim kan i tim mi si le chim duhmi cu zalonnak taktak anmah zong cu atu ah an zalong ko. Le chim duhmi cu anmah cu kum 20 leng an doh hna an doh hnu ah Kala he buainak an neih hnu ah tihin an dirhmun a ṭha i atu ah Chinmi tampi an ram ah Mizoram ah kan um khawhmi si. Le chim ka duhmi cu atu kan dothlennak cu a tuan tuk rih. A tuan tuk rih. Nai ah khual ka tlawng. Khual ka tlawnnak ah cheukhat ka bia mah a ka a ka chimtu kha ka bia na ngaih ahcun chiatnak rak ka lak piak hlah law a ka chim duhmi tu kha rak ka tlaih piak te law. Kan ralhrang kan tai ti la lo a kan ti le kan nih cu miphun dang ram ah um thai kan i tim ko an ti tiang hna bia um. Ka timi hna cu aho dah kan tai ti dah lo an ti hna. Zia an do cu ma ko he kan do cu ma ko kan tai la lo le. Pathian si tu ah thlacam hna usih mipi nan thazaang ṭhawn ah kan tei hrim lai an ti. Chim duhmi cu cheukhat ral a zammi kan miphun cheukhat nan lung a dong. Nan lung dong tuan tuk rih. Nan lung dong tuan tuk rih. Ram pakhat sersiamnak ding ahcun a tlawm bik kum nga le kum hra karlak cu a rau hau. Ukraine le Russia na do. Ukraine nih Russia nih Ukraine cu awl tein ka tei la ti. A ṭhuat. Atu tiang tai maw tai hlei hlah. Chim duhmi cu atu kan dirhmun ah Min Aung Hlaing nih awl tein ka tei hna lai tiah a ruah ko nain a tei lo. A kan tei lo. Zei ruangah Pathian kan lei ah a um. Lungdong lei sang ah khin Pathian ṭhawnnak a lang tawn cu. Keimah na Bible thei duhmi le Bible rel duhmi Genesis to Biathlam or Genesis to Revelation a relmi lungte nan si. Le ka chim dum cu atu lio kan ti SSC ralhrang cu hmun check hmun tampi ah cun tlawmpal tete cu hmai cu a van nor ko. Ralbawi hna nih a caan a zan ti tikah a herning thil an kalpi ko lai. Le kan rian ṭuan hna usih, kan lawng dong hlah seh. Thlacam mi nih pehzung an cam ko. Tangka thawh mi nih pehzung thaw ko. Atu lio ah khual ka tlawng a sau i live ka van thla kho lo i media tete cu ka van zoh pah lengmang. Tahchunhnak ah Chinlung media, Vaurawng te pawl a dangdang ka van zoh pah lebang tikah mipi le nih tangka nan pekmi hna tlawmpal tete cu a van tla pah. December thla si ca dah si ka thei lo. Eh chim duhmi cu atu hin kan dirhmun a biapi taktak mi si. Kan ca hin December ti awk a ṭha lo, January ti awk ṭha lo, November ti awk ṭha lo. Kan dirhmun zei dirhmun dah kan a si. Kan situation zei bantuk situation ah dah kan dir timi tu kha atu ah kan ruah awk tu a si. Chim chim ka van duhmi cu mipi nan lung dong hlah seh. Atu ah ralhrang nih nawr ca kan nawr thlum ah. Na ralkap hna nangmah nih na cawm hna lo i na ralkap hna hermi nangmah na pek hna lo ahcun aho nih dah pek hna lai? Pathian nih a zati in ram thumnak, ram hnihnak ah Laimi tampi, Chinmi tampi an thlah hna. An thlahmi hna hi na chungkhar ca le na ram ca a si. Na chungkhar ca, na ram le nangmah caah. An ram hin tiang buai te lai i anmah nih an bawm hau te lai, an bek a ba hau te lai. Hriamnam, kuan, uniform, eidin tirawl an ralkap hna caah an pek a hau te lai i ei awk tirawl ngei lomi ralzam tampi an um te lai i ram thumnak ummi ram hin a ummi nih an bawm a hau te lai tiin Pathian nih zeipoh vision a ngei cia i vision ngei bu tein thil a rak cawlcangmi si. Pathian kei cu atu le Laimi tampi Chinmi tampi nih revolution kan kalpi mi hi an doh thil le ṭuan tampi nih ka do lo. Pathian a kan pekmi kan ram kanmah nih kan sersiam lo ahcun ahodah sersiam lai? America an tu ah ram thumnak nan umnak Australia, Canada te pawl a sawsawh in free tein an sermi si lo. Ral tuknak saupi a um hnuah thisen tampi a luan hnuah vawleipi nih theimi ram ah ai chuah. Vawleipi nih theimi ram ah ram rum ah ai chuah. Engineer tampi an umnak hmunpi ah a chuah. La chim ko duhmi cu kan ram he an dirhmun kan phan la lo ti awk a ṭha lo. Pathian nih Chinmi kan umnak kip ah kan cawisan. Kan tha a thu pah Laimi Chinmi cu a puainak cu. Kan tha thu pah. Le kan ram rian ram rian ṭuan timi hi mission Pathian mission pakhat a si tiin ka hmu kei nih cun. Mipi nan lung dong hrimhrim hlah seh. Nanmah nan BP, nanmah nan ṭhawn nan cak ko ahcun ralhrang hin kan tei hrimhrim lai i ralhrang kan tei hnu ahcun kan ram ah mah tein thil a chuak lai, mah tein kan cawlcang lai, mah tein kan ram kan sersiam lai. Inn le lo cu hlan ah camphio in tampi tu a ṭai inn ah kan thlen lai. Thil tampi a thleng lai. Kan ram a rum tuk. Miphun dang ram ah va kal i va cawk le va ve haumi ram chung um lo. Kan ram uktu an ṭhat lo, a ṭhat lo caah tu ah lawlaw se kan daumi si. American ram bantuk a si kho la lo kan ti kho lo. India bantuk, Australia, Canada bantuk in kan ram a si kho la lo timi a kan ti kho lo. Pathian kan kan zum i Pathian bochan buin kan kal i ral kan tuk i kan tei ahcun kan ram ah Pathian thei buin kan kalpi ahcun kan ram cu amah te a sersiam thluahmah ko lai i ram tampi a tei te ko lai. Atu ah lihchim lo tein cun border tampi An a khua cu ka chim lai lo, a ram cu ka chim lai lo. Kawlram thil dawn ei ko cu. Chin ram thil dawn ei ko cu. Chin ram ah border ai khar i lam a pit dio sisi lai a man har. Thil tampi hin thil ṭha thil ṭha tampi le thil ṭhalo zong aa telmi a um. Nan thei bantukin thil ṭha tampi he thil ṭhalo tampi he Chin ram in Kawlram in a chuakmi si. Zeiruang dah India nih Kawlram a duh, Russia nih a duh, North Korea nih a duh, China nih an duh, a ruang um cu kan ram a rum caah a si. Chinram hi van ṭha sehlaw miphun dang atu hi kan Laimi tampi kan Chinmi tampi an ralzamnak hmunhma nak hin a sersiam kho dingmi thil tampi a um. Lai fimnak le education ah ti selaw ramdang lai education lei in fimnak tam tuk. A ngeimi Laimi tampi, engineer tampi nan um ko cu. Kan ral kan tai ahcun kha vialte kha nan sersiam lai i zeipoah thar i khi zei ka ti la kan bil ṭhan dih lai. Chim duhmi cu atu he caan ṭha a si. Kan ram hi amah te a sersiam kho la lo. Miphun dang nih ra te ah kan sersiam piak duh la lo. Kanmah Chin mi lila nih harnak tampi ton bu in, mitthli thlak bu in, thisen luan bu in, thla. Thlenti put bu thlenti put he Thazaang dihlak he fimnak dihlak he kan ngeimi dihlak he kan sersiam lawngah kan ram ca sersiam lai. Pathian nih sersiam khawhnak ding thluak a kan pekmi a si. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun hi emergency dirhmun kan, kan, kan dir caah December thla a si ruangah Christmas a nai ruangah tangka thawh siseh a dangdang bo, uh, chambau hlah usih. Kan ralkap hna nih emergency taktak in meithal kuang hriamnam tampi an herh lai. A ciasa in kan chiahpiak hna a hau i an her caan ah dak pek khuacawl ding in kan tuahpiak hna a hau. An her ti hnu i emergency tangka khawl le vei hnu i hnu an sau hnu hna i van nam ṭhan hei ti pawl cu a har tuk cang. Le chim ka duhmi cu ka Lai, ka Lai, ka Lai miphun, ka Chin miphun na ram a sersiamtu ding cu nangmah na si. Cun cu a sersiam Laimi nih cun Chinmi nih Inn pakhat lawng kan ngei, nan theih. Inn pakhat lawng kan ngei, ram pakhat lawng kan ngei. Cu kan inn a rawkmi cu sersiam kan sersiam cuahmah tu ah cu kan ram a rawkmi cu kan sersiam cuahmah lio a si. A sersiam khotu cu Pathian nih thlua kan pek cang bantuk damnak kan pek bantukin Chin mi lila kan si. Myo Aung Hlaing nih a kan serpiak la lo, India nih a ser la lo, Taluk Russia nih a kan serpiak la lo kan ram. Annih nih cu hlawknak lawng kawl lai. Kanmah Chinram cu kanmah Chin thisen lila, chawva lila, fimnak lila le thazaang lila in kan sersiam a hau timi kha tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si. Nan lungdong hrimhrim hlah seh, nan ngaihchia hrimhrim hlah seh. Teinak cu Pathian kut ah a um. Pathian bochan bu i kal ko hna usih. Kan tei hrimhrim lai timi kha tuzaan ah mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. Atu sac ralhrang hmai cu tlawmpal ca van nor ko nain khan A caan phak tikah thil sining nan thei te ko lai. Kan ralkap hna herhmi tu kha pehzul in ra pe law ra thaw ko u. Nan lungdong hrimhrim hlah seh. Teinak cu a ra cu mai lio si ko. Pathian nih Christmas laksawng ah zeidah kan chuah te lai nan theih hngak ko hna usih. Pathian nih kum thar laksawng ah zeidah kan chuah te lai hngak ko hna usih. Kan lungtu i rual sehlaw hmunkhat tein Zei ka ti lai, hmunkhat te tu in rian ṭuan ṭi hna usih law kan tuah khomi thil tu ah khan cawlcang ṭi hna usih. Kanmah le kan rian cio te ah tlol lo tein kal ko hna usih. Kan ram hin keimah nih ka sersiam lo ahcun hohmanh nih an sersiam lai lo timi lungthin ken bun tein a hram kan thok cang bantukin a dong tiang kal ṭi ding in tuzaan ah Chin mipi zong sawmchih kan duh hna. Atu lawlaw seh thil dang update ding tam a um lo. Ralhrang an phannak lawng kha si. Zahan zan in tuzing tiang mipi ralkap le SS ralhrang Falam peng ah fakpi in kahdohnak a chuak. Ralhrang lei zong nunnak liam mi tampi an um cang, hliamtuar mi tampi an um cang. Ka le lei an kuat thluahmah hna. Le chim ka duhmi cu ke ka a lungdong kho ding kan si lo i lungdong ding zong kan si lo. Teinak cu a caan a phak ah a ra te ko lai. Kan ralkap hna tu dirkam hna usih law Unity strength an ti bantuk in khan lungrual cu thazaang ah si aw teinak a si ti bantuk in khan mipi zong nan lungdong hlah selaw lungrual tein rian ṭuan ṭi hna usih law raldo ṭi hna usih kan ram sersiam ṭi hna usih timi kha tuzaan ah sau nih van chim chih ka duhmi a si. Ka bia chimmi chungah nan lungtlin lo tete zong um khomi si minung ka si a pal khomi ka si theithu rak ka theithiam piak law cu ve bantukin atu lio CNDF e CNA e Hualngo e timi kha kan lung ah chia hna lo usih. Hmailei ah atu lio ral kan tuk lio ah a palmi tete le herh le huaha lomi a chim in um seh le herh ning in the Chinland Information i online chung i an bia ka leh ve hna lai i ka phomh ve ko hna lai. Atu lio ahcun kan ralkap hna zeitindah an lung aa rual khawh lai i zeitindah ral kan do lai i kan tei khawh lai timi tu kha kan lung ah chia ko hna usih timi kha chim ka van duh chimmi a si. Salai Vapual Vapual timi min ai telmi pawl he zakhat ah 80 he zei ka ti la thuphan lei lei a uarmi phun nan si. Pathian ti peng, lichim peng, name name kho pe ba. Ka chimmi chung li aa tel na timi siang cu Salai Valpual comment ah van ṭial law kan hngak. Comment ah van ṭial law kan hngak. The Chinland information cu do as I say, do as I do. Ka chim bantuk ka tuah. Le kan hngak. Comment ah van ṭial li ka chimmi. Proof, evidence na ngeih ahcun ka piah. Laipa na si, Chinpa na si ahcun pa tein bia na chimmi le na ṭialmi cu a phi na chuak kho dingmi si. Li ka chim i mah cu mu. A ruang cu mah zei ruang dah mah bantuk puan ka le pa tawn hna ti ahcun hmailei ah lungthin dihlak in le caan pek in mipi sinah thil dik le thil sining serious tak in biatak tein kan kalpi lio ah mah bantuk comment pek a hmangmi pawl he khi zei ka ti la Lungtakep kan ti la Bible ah lungtakep timi mi kha nan thei ko la. Lungtakep hmanh a tluk lomi lungthin a kengmi le Chinram dothlennak ah zeidah sullam dothlennak sullam timi a hngal lomi pawl khi an si in ka theih. Let awk ah cun ka rel lem hna lo nain hmailei ah tu comment tete ah ka cu piat piat tata seh ka chimmi cu Keimah nih phichuak khawh kaa zuam i ka chimmi cu keimah nih ka mit in hmuh le veih ka duh. Le atu comment ṭhalo a van comment pa amah lei lung ka cu hlan i amah Shan Ocean Dev supporter comment ṭhalo i a ka comment peng tu khan si. Rak hngak ko ka pawl ka cu a caan phak te ko lai. Nanmah te nan tlau te lai i kan ram a rawk tikah kan kan ram a ṭhat tikah kan Chinram ah nan ke nan lam ngam ti lam ka thei lo ralzam pawl kha tikhan comment ah khan ra hol ra zam peng ko ra zai rih ko zai dur pawl. We are one in Chin kan si, ṭangrual kan thiam a ṭul. Aw ṭangrual ding bia kan chim cu ma ko mi cu daw. Online chung cu comment ah siseh media cheukhat nih li le hlorhrawl in kanmah dodalnak le CNA dodalnak lawng te an ṭial an phuan cu lungrual caan si. Atu cu pakhat le pakhat i ṭhek caan si lo i lungrual tein ral kan do khawh dingmi si. Kan do caan a si. Ṭha tein serious tak in bia kan aupi le bia kan chim lio ah dawh comment ah khin vei vei ti phun khi caan an ṭial le. Khattelei ahcun a fak pah ve tawn cu. Zei si poah ah lungdong ding kan si lo. Kan ral cu kan tei lai. Tei ding kan do mi si. Sung ding kan do lo. Tei ding kan do mi si. Tei ding kan do mi cu kan tei lai. Mipi tu ralkap he rian kan ṭuanṭi khawhnak ding ah rian nan ṭuanṭi khawhnak ding ah Nan lungsau a hau. Na Chinram dirhmun le na mipi dirhmun rak kan philpiak hlah timi kha tutan ah van chim chih ka duhmi a si. Update dang tuah ding lawlaw se van um lo. Update ka tuah khomi cu ralhrang le mipi ralkap pehzul an kap ko. Din caan an ngei lo. Kan ralkap hna zong zangfak taktak an si cang. A caan ah ti din awk zong an ngei lo. Rawpi lila suarfun lo khuasik si a har ngai. Thlacam zong bawm hna usih. An hermi hriamnam le kuan zong zelpiak hna usih timin kha tuzan ah ka bia ka dongter. Okay, anyway guys, thazing lei ah update ding um sele update tuah kho tu kan zuam than te lai. God bless you all out here.